Abatuura b'Isingiro batwire n'ekihika ky'okwija kutunga amaizi omu bwingi obwe garikuruga omu purogyekiti ya Kagyera beitu ahu turikugambira ebi nibibaasa kwija kuheza akaire karaingwa mpaka Mbarara na Kiruhura babandize kutunga aha maizi aga. Omu kwikirizana tukaba nitumanya ngu itwe Abanyaisingiro ku bagamba amaizi tumanya ngu itwe Isingiro twakufuna amaizi. Kwonka ebihandiiko ku byaizire eby'amazima byenyini twashanga ngu itwe turi omu komponenti ya kabiri kandi etakatandikire n'endagaano etakasayiningirwe. Hati naayebuuza n'abataka nitwebuuza, itwe nitubaasa tuta okwikiriza bariya abaasayiningire endagaano ya komponenti y'okubanza? Nikimanyisa ngu eya kabiri neizira bwanyima, n'okugisayininga tibakagisayiningire, nekiine y'okukora dizayini, hati aho nikimanyisa ngu tokaamanya obu turaatunge amaizi nk'abanyaisingiro. LC5 Aaron Turahi okurugiirira aha bihandiiko ebi atungire nibyoreka ngu Isingiro ekateebwa omu kicweka kya kabiri kandi eki ahakaniise ngu ahabw'okuba ebirikwetenga kukorwa tibakabikoreire puraani. Nyowe ekyangye ntegyereize mpandiikire minisita naagihandiika ndiyo ninza kugitwara. Naamuha esande ibiri okungarukamu nkabona eky'okugambira abataka ahabw'okuba titukuza kwikiriza kutwara amaizi Mbarara na Kiruhura. Ekyo kimanye mbwenu, ekyo abataka bakimanye, ekyo n'ekitakubaasika kandi n'ekitaribaho. Nka Lady Kansila w'ekicweka ekyo kya Kikagati, tinkwikirizana n'eky'okugira ngu babanze batware amaizi Mbarara na Lyantonde then baaheza babone kutuheereza itwe Isingiro. Nindeeba ngu ekyo nikiba kitaaba mu buringaaniza ahabw'okuba baaba nibagira ngu komponenti y'okubanza ebandize kwija ebanze oku, hati nibabaasa bata kubanza baaheereza aba Mbarara bakabura kubanza baaheereza itwe aba Isingiro ahu amaizi garikuruga? Aga amaizi ga Kagyera ei barikweta ngu ni component one, titurikubaasa kugira component one erikuza Mbarara na Kiruhura na Lyantonde kandi Isingiro tutaine maizi. Mbwenu component y'okubanza eshemereire kuba neeba ey'Isingiro then component ya kabiri egyo ekaba niyo yaaba ey'okuza aheeru. Iwe nobaasa ota kugira ekicoori kyangye okagira ngu nkuheereze ompendereho? Abeebembezi boona na munonga ba MP kuruga Isingiro batwire nibaraganisa kandi barikuhamiza abanyaisingiro ku barikuza kutunga amaizi omu bwire bukye. So amaizi agu tukozire nigaruga Kagyera. Esente z'okukora amaizi ziizire tukatunga 200,000,000 za doora z'okukora amaizi ga Isingiro. So amaizi ga Isingiro hati turi gye kukira oku twabaire turi. Amaizi agarikugambwa kuheebwa abantu nigaija kuruga aha mugyera gwa Kagyera ogurikushangwa aha nsharo ya Uganda na Tanzania kandi nigaija kukorwa sente zirikurenga omuri 200,000,000 beitu ebiraganiso ebitwireho bitandikire kuhinduka. Gashoka Felix Nduhuure.